Чӑваш наци музейӗнче кӗрхи тӗрленчӗксем ятпа кун ҫути курнӑ кӗнекене пахаларӗҫ. Авторӗ паллӑ композитор, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Земфира Яковлева. Земфира Кузьминична Яковлева нумай пулмасть кӑна юрӑсен пуххин черетлӗ кӑларӑмне пичете кӑларнӑччӗ. Чӗресем пулсан вӗри кӗнекене ытларах тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш халӑхӗн юррисем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш поэчӗсен сӑввисем ҫине вӑл кӗвӗ хурса юрӑсем хайланӑ. Земфира Яковлевӑн черетлӗ кӗнекин презентацийӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Куракансем кӗрхи тӗрленчӗксем кӗнекене тытса вулама кӑна мар, ҫав самантрах унти юррисене итлеме те пултарчӗҫ. Кӗрхи тӗрленчӗксем кӗнекене Земфира Кузьминична хӑйӗн ҫуралнӑ кунне ятарласа хатӗрленӗ. Унта 54 юрӑ кӗнӗ. Пурне те хӑй кӗвӗленӗ. Сӑввисене вара Чӑваш Республикин паллӑ калем ӑстисем Марина Карягина, Римма Титова, Зоя Сывлӑмпи, Евгений Турхан тата ыттисем шӑрҫаланӑ. Телейлисен шутӗнче Петӗр Яккусен те. Тин пиҫсе тухнӑ юрӑсен пуххин кӗнекине ун сакӑр сӑвви кӗнӗ. Юрӑ сӑмахӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ япала. Чӑн-чӑн, калӑпӑр, философиллӗ, лирикӑллӑ поэзи вӑл урӑхларах япала. Анчах та итлесе лартӑм та хам сӑвӑсем хама та килӗшсе карӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн хӑнӑхман эпӗ ман сӑвӑсене юрланине. Пурнӑҫ вӑл хӑех кӑтартать, эп лайӑх, эп япӑх тенипе, е ҫыраканӗ лайӑх япӑх тенипе мар. Пурӑнаҫҫӗ пулсан ҫав юрӑсем вӗсем вара пурӑнма юрӑхлӑ, пурӑнмаҫҫӗ пулсан пурӑнма юрӑхсӑр. Питӗ пысӑк тав тӑвас килет, саламлас килет ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе. Тӗлӗнтереҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ ҫавӑн пек чӑвашсем ҫӗр ҫинче. Сӑвӑсене кӗвве хывнӑшӑн кашни сӑвӑҫ чунтан хӗпӗртерӗ. Аслӑ шкулсенче вӗрекенсем шантаракан ҫӗнӗ юрӑсем вӗсен кӑмӑлӗсене кайрӗҫ. Сивӗ тӗми пулнӑ чух ҫилте ҫил мар пек, хӗл хӗл мар пек, хур ҫуркунне пулнӑ чух. Земфира Яковлева мӗн пӗчӗкрен чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе йӑли-йӗркисене кӑмӑлланӑскер пурнӑҫ тӑршшӗпе хамӑр енчи пултарулӑха аталантарать. Хӑй мӗн пӗлнине вара ҫамрӑксене те ӑнлантарса парать. Кӗнеке ҫине кӗнеке кӑларса ватӑсемпе ҫамрӑксене илемлӗ юрӑсене вӗрентсе вӑл чӑвашсен пурнӑҫне пуянлатать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров.